Siocled, cnau cyll, a wedyn, wel, cacen gaws, chi'n gwybod y fe? A mafon ar y top. Mae hwnna'n berffaith. Cyfuniad perffaith fan'na nawr yn diwe. Mae pwll fan hyn, achos wedi bod yn glyfoerio gwmnio'n sgystol. Gobeithio beth ddim yn siomedig nawr te. Ie, wel, mae fe'n rhysait syml iawn i wneud. Ni'n mynd i fod yn wneud rai unigol fan hyn nawr. Fi wedi wneud un yn fwy fan hyn, sydd digon rwydd, ond mae eisiau chi dreblu rhysait i wneud hwnna. So mae'r tins bach dy fi fan hyn, fi wedi leino rhain, ond eto, os ych chi mewn hasyn o, falle allwch chi wneud nhw mewn gwydre gwyn neu rhywbeth. Falle bydde'n seto bach fwy cloi. Falle bydde bach fwy fel mwys siocled, ond bydd hwnna'n iawn, chi'n gwybod? Felly, reit, ni'n mynd i ddechrau ar gwaelod y gacen gaws nawr, a fi'n defnyddio cookies yn hytrach na'r digestive, so mae bach o siocled trwyddo hwnna hefyd, a fi wedi toddi 50 gram o fenyn, a na gyd sy'n eisiau wneud, fel ni gyd wedi wneud sawl gwaith wrth wneud cacen gaws, yw jyst cymysgu hwnna nawr, a roi hwnna ar waelod yr tin te. Ti'n iso menyn hallt neu menyn heb? Menyn, wel, does dim ots. Mae siocled yn eitha neis gyda bach o halen anyway, ti'n modd fe. Felly mae hwnna'n iawn fanna, oce. So mae reina dyn ni fanna, a wedyn, wrth gwrs, i'r cymysgedd nawr, y siocled. Felly hifen gaws yw hwn, neb sy'n gret am hwn yw mae fe'n seto yn yr oergell. 250 gram fan hyn dy fi. I felysu hwnna, mae 25 gram o siwgr eisyn, yn mynd mewn fanna. A wedyn powdwr coco, rhyw hanner lwy fwrdd, eto hidlwch hwnna, achos di chi ddim moyn tympau o'r coco yn mynd mewn, yn cael ei gymysgu fanna. So roiwn ni'r prosesydd fan hyn nawr arno, a digon rwydd, jyst cymysgu hwn i gyd i fyny. Tan bod y cyfan yn dod at ei gilydd, gret. A wedyn, wrth gwrs, at y siocled drwg. Felly, allwch chi brynu past siocled yn yr archfarchnad gyda'r cnau cyllt gyda hwn. Ond mae blasau gwahanol, mae'r salted caramel, mae pethau gwahanol y gar nawr, ynddo fe? So mae eisiau 140 gram o hwn arno chi i fynd mewn. A eto, mae hwn yn mynd i sicrhau bod e'n mynd i seto'n eitha da hefyd, achos mae fe'n eitha cymysgedd eitha trwchus, ynddo fe, ti'n modd? Felly, jyst rhoi hwnna mewn fanna. Mae hwn yn digon da i fita fel mae O, mi'n gwybod. Mi'n i weid pwy sy'n mynd i lio'r llwy. So, jyst cymysgu hwnna eto nawr. A wedyn, fel fi'n gweud, ni'n barod wedyn i roi yn y tins yn barod wedyn. Felly, eto, digon rwydd i wneud hwn ar y penwythnos hefyd dy'r plant, ynddo fe? Felly, jyst rannu'r cyfan nawr rhwng y 2 tin. Mae hwn yn ddigon i wneud 2 cheesecake bach, fel o'n i'n gweud, ond os ych chi am mentro i wneud un yn bach yn fwy, yn amlwg mae eisiau tin bach yn fwy yno chi, rhyw 25 cm diameter yw'r unau, a byddwn ni'n gweud bod eisiau chi dryblu'r rhysait wedyn mwyn cael fwy o gymysgedd, ynddo fe? A falle bydde fe'n cymryd bach fwy amser i chi hefyd i seto'r cyfan fyny hefyd, ynddo fe, ti'n bod? O, fel ti'n gweud gynnau fach, ti'n meddwl syniad da i roi mewn gwydre bach neis, yn diwe? Ydy. Ti'n mynd i allu gweld yr heinau gwahanol wedyn? Gweld yr heinau. Dangos bod ni'n trio ni bach ymdrech, Sam Poland. Ie, a ti'n gwybod, bydde yn seto'n gloiach heno falle, ti'n gwybod. Tip bach da hefyd, gallech chi roi rhywbeth o ddyn yn yr rewgell am awr fach, jyst i fe seto bach fwy cloi hefyd, ynddo fe. Ti'n gwybod, felly jyst gwasgu hwnna mewn i'r tin nawr, a wedyn, fel fi'n gweud, bydde eisiau chi roi hwn yn yr oergell nawr am ryw awr mwyn i hwnna i fod fwy caled te. A wedyn, os gallwch chi weld, fi wedi creu rhyw fath o ganache ar top hwnna wedyn. So mae dyn ni fwy o siocled fan hyn nawr yn y bowlen fan hyn dy fi. So felly fwy o'r past siocled, mae rhyw 75 gram o hwnna mewn fan hyn dy fi, a 30 ml o hifen dwbl. Nawr, paidwch roi hwn dros y gres gormod, achos mae'n gallu gwahanu. Ond mae hwnna wedyn sy'n creu'r darn bach fwy bach o shein. Bach o shein yno fe, os, ti'n gwybod? So mae hwnna'n bach o sglein neis fanna ar y siocled. A fel fi'n gweud wedyn, na gyd sy'n eisiau wneud yw roi hwnna ar ben. Nawr, dychmygwch yn amlwg bod ni wedi seto'r ein i fyny nawr. A wedyn, na gyd sy'n eisiau wneud wedyn yw adeiladu hwn eto. Nawr,
o'n i'n gweud am y mafon ar ben, ond gallai ti hyd yn oed roi bach o mafon yn y cymysgedd. Reit. Falle yn A eitha cnau, neis. so ti'n lle rhoi cnau mewn iddyn nhw hefyd? Wel, a cnau tu fewn e hefyd. Fi'n mynd i fod yn rhoi'r cnau ar ei ben fan hyn nawr, Sian, ond ti'n gwybod, gallai ti wneud y beth i ti eisiau, dy fe? Neu defnyddio dy hoff ffrwyth di, falle, dy fe? Ond mae rhywbeth pert am y mafon ar amser un o'r flwyddyn, dy fe? Mae'n just... A mae'n gweithio neis o'r chocolate, yn Ydy, mae'n gweithio neis o'r siocled. Addas iawn, hoff ffrwyth fi a Sian yw mafon yn dy fe. Ni wedi cael y sgwrs yma nawr, dy fe? Dyna ystod y ddegwydd. Fi wedi plesio chi'n fawr Ti wedi dewis yn dda. So felly, gallwch chi weld nawr, mae hwnna i gyd yn y tind fi fanna nawr, a eto mae eisiau fel gadael hwnna i seto eto am ryw awr arall os mae'r amser dachu. Ond fel fi'n gweud, gallwch chi greu hwn heno mewn disgyl a byddwch chi'n gallu bwyta fe'n syth. A fel y cnau wedyn, cnau cyll wedi dorri ar ei benne. Yn gael un arall. A wedyn, ti'n gwybod, neges chi eisiau wedyn yw falle hifen bach dwbl i fynd sydd mae darn yn i fan hyn wedi torri. Be chi'n meddwl? Chi'n hapus? Gatw sa'i di siarad ys 30 geiliad achos fi'n... Ti'n fi wedi cael un fflwyed yn barod fan hyn, a fi'n siŵr bod fi wedi cael gwerth 1000 o calories. Fi'n gwybod, ond anghofio ni am y O, mae amon, neu ti'n gwybod ti wedi claddu fe? Fi'n gwybod. Mae rai fi byddai'n siarad mewn munud, nawr byddai fi stopo.